سلسلة المراجعة الخاصة بمادة المحاسبة، وخصوصا درس l'amortissement اللي بديناه فيديوهات سابقة. شفنا فيها خصائص l'amortissement وتطرقنا لبعض التمارين التطبيقية. الآن غادي نحاولوا نخدموا واحد النموذج ديال الامتحان الوطني الموحد البكالوريا الدورة العادية سنة 2014. غنحاولوا نخدموا الجزء الخاص ب l'amortissement. على بركة الله نبداو dossier numéro 1. La société Sitinfo, spécialisée dans la fabrication des articles informatiques, effectue certains travaux d'inventaire au titre de l'exercice 2013. Vous disposez des documents et informations suivants. Document numéro 1. Extrait de la balance avant inventaire au 31-12-2013. La balance عندنا فيه les provisions pour amende, double droit, pénalité. هذه داخله في les provisions، ما عندناش غرض بها. عندنا l'amortissement des frais de construction، هذه هي اللي غادي ناخدو بعين الاعتبار لان نخدمو l'amortissement. ال montant ديالها 38400. Provision pour dépréciation حتى هي ما عندناش بها غرض. Variation de stock كذلك. ندوزو لل document numéro 2, l'immobilisation amortissable. Les immobilisations amortissables اللي عند la société هما les frais de construction وال matériel et outillage. Frais de construction, la valeur d'origine ديالو 48000، la date d'entrée 12/5/2009، taux d'amortissement inconnu، خصنا نقلبو عليه. Le mode d'amortissement linéaire، هذا simple. Matériel outillage فيه deux machines. La machine الاولى WF، la valeur d'origine ديالها 720000، la date d'entrée ديال la machine 8/10/2009، le taux d'amortissement 10%, le mode d'amortissement linéaire. Observation, le matériel cédé le 5/6/2013. Donc خصنا ناخدو هاد l'information بعين الاعتبار لأن غادي نحتاجوها في ال calcul ديال la dotation أو ديال l'annuité، حيت في 2013 la machine WF ما كملاتش عندنا العام، غادي نحسبو غير على هاد les 6 mois اللي خدمات في la société. من بعد في le mois 6 بعنا هاد la machine. La machine الثانية XML، la valeur d'origine ديالها 320000، la date d'entrée 23/1/2012، le taux d'amortissement 10%, le mode d'amortissement dégressif, les observations, cumul d'amortissement au 31-12-2012, 96000, coefficient fiscal 3, 3. Donc حيت عندنا le mode dégressif غنحتاجو ال coefficient باش نلقاو le taux dégressif. Document numéro 3, créances et titres et autres informations، هذا concerne provision. Titre et valeur de placement, ça y est, provision. Les autres informations concernent les provisions. ما عندناش ما نديرو بهم. غندوزو document numéro 4, état de synthèse. Extrait du tableau des amortissements, exercice de 1-1-2013 au 31-12-2013. يعني هادو les amortissements ديال l'année أو l'exercice 2013. عندنا les frais préliminaires اللي هما les frais de construction. La dotation de l'exercice 2013 est 9600. Amortissement sur immobilisation sortie 48 000. علاش هنا غادي نقولو des immobilisations sorties؟ حيت normalement les frais préliminaires في la balance لقينا la valeur d'origine ديالهم، l'immobilisation amortissable لقينا la valeur d'origine ديالهم 48000، وهنا عطاونا ال cumul d'amortissement ديالهم 48000، donc totalement amorti, on doit les sortir ديال ال patrimoine ديال l'entreprise. D'accord, l'installation technique et matériel outillage, la dotation d'exercice 2013 est à 103 200, و l'amortissement sur immobilisation sortie 270 000. هنا عندنا واحد la machine اللي تباعت au cours de l'année، donc غنديرو لها la sortie. هذا هو l'amortissement ديالها، هذا هو ال cumul d'amortissement ديال داك غير outillage قلنا اللي تباع. L'amortissement ديالها هو 270,000. Donc l'extrait tableau des provisions، هذا provision ما عندنا به غرض، هذا opération financière حتى هي ما عندنا بها غرض. غندوزو travail à faire. La première question est calculer le taux d'amortissement des frais de construction. غنمشيو les frais de construction اللي عطاونا le taux d'amortissement inconnu هذا. ندوزو ل feuille de calcul باش نحاولو نلقاو le taux. Frais de construction. Donc قلنا باش نلقاو le taux غنمشيو لل formule de calcul ديال la dotation أولا l'annuité. L'annuité est égale. La formule ديال l'annuité هي la valeur d'origine fois le taux fois D. هنا بما أن عندنا les frais préliminaires، D toujours égal à 1، واحد، حيت l'amortissement ديال les frais préliminaires، la valeur d'origine ديالهم se répartit sur de 3 à 5 ans en des dotations égaux, des dotations égales, pardon. Donc شنو كيعني هنا؟ ان l'amortissement ديال les frais préliminaires كنقسموهم على داك la durée de vie في des tranches قد قد. يعني الا كانت par exemple la valeur d'origine ديالهم 100,000 و la répartition ولا l'amortissement sur 5 ans، la dotation غادي نديرو 100,000 مقسومة على 5، ما غندخلوش ديك القضية ديال les mois. يعني واحد العام مثلا constatéنا هاد les frais préliminaires في le mois 5، ما غاديش نحسبو 5، 6، 7، 8، 9، 10 حتى 11 حتى 12، غادي نحسبو العام entier. D'accord? Donc قلنا تما العام كتحسب ديما العام كاملة. Donc le taux، l'annuité شحال قلنا عندنا تما l'annuité في ال tableau des amortissements؟ Tableau des amortissements، عطاونا la dotation اولا l'annuité de l'exercice ديال les frais préliminaires، عطاوها لنا هما déjà calculée، 9600. 9600 égale ال valeur d'origine شحال هي؟ هي 48,000، كاينة في l'exercice، ها حنا نشوفوها. La valeur d'origine ديال les frais de construction 48,000 مضروبة في le taux اللي هو inconnu مضروبة في واحد، كتبقى هكداك. Le taux غنديرو une opération mathématique simple، t كيساوي 9600 مقسوم على 48,000 مضروبة في 100، حيت كنقلبو على le taux en pourcentage. Donc تساوي 9600 مقسومة على 48,000 مضروبة في 100، حيت le pourcentage est égal 20%. Donc la question الأولى احنا خرجناها، c'est très simple. هيا هي قلنا la question الأولى شحال عليها من نقطة؟ عليها 0,5 point، ماشي شي حاجة ولكن المهم. ندوزو la question numéro 2. Remplir l'extrait du plan d'amortissement de la machine XML, annexe numéro 1, page 5. غنمشيو لهاد page 5، page 5، annexe numéro 1، extrait du plan d'amortissement de la machine XML. غادي نعمرو هاد l'extrait اللي déjà خديناه في ال feuille de calcul ديالنا. عندنا les périodes، هما عطاونا ال période 2014، 2013، 2014. ما نديروش le plan كامل ولكن هما عطاونا غير هاد جوج pour faciliter la tâche وباش يقدنا الوقت. Donc هاديك la machine XML شنو عندها في les données ديالها؟ Machine XML عندنا mode dégressif، le taux 10%، valeur d'origine 320,000، la date d'entrée 23/1/2012. يعني هادي عندها العام كاملة. علاش؟ حيت في l'amortissement إلا دخلت نهار واحد في le mois كيتحسب داك le mois كامل. Donc هاد 23 أولا واحد في شهر واحد راه بحال بحال، une fois خدمات غير نهار واحد في un mois غادي نحسبو le mois entier. Donc هنا عندنا 2012 ولكن هما طالبين منا نبداو الحساب من 2013. L'amortissement. ال plan d'amortissement فيه 2013 و 2014، d'accord. Donc قلنا في le plan d'amortissement dégressif ما كنديروش هنا ال valeur d'origine، كنديرو ال VNA début de période، حيت ديما كتكون هادي ديال début de période هي ال VNA ديال العام اللي قبل. كناخدو ديما هادي كنحطوها هي الاولى هنا. Donc بما ان l'immobilisation تشرات في 2012، يعني غيكون واحد la ligne هنا، la valeur d'origine او la VNA début de période 2013 هي la VNA fin période ديال 2012، ياك؟ و 2012 la VNA، حيت 2012 هي العام الاول l'amortissement، donc ال VNA ديالها شنو كتساوي؟ كتساوي ال valeur d'origine moins ال cumul d'amortissement، cumul، d'accord. ال valeur d'origine شحال عندنا؟ ال valeur d'origine هي 320000، 320000، 320 00، moins ال cumul d'amortissement. ال cumul d'amortissement au 31/12/2012 هو 96000، هما عطينونا هنا، ناقص 96000 تساوي. Donc la VNA ديال 2012، VNA fin période، هي 224000. هادي ديال 2012 غادي تكون هي début période ديال 2013، donc 224000. Le taux retenu هذا غادي نخليوه هو التالي حتى نحسبو les taux الاولين. هنا في الشرح الاول ديال الفيديو اللي قبل كنا حنا كنديرو les taux بثلاثة هنا، ولكن هما بدلو لنا الترتيب ديال les colonnes، ماشي مشكل. حنا كنا كنجمعوهم هنا، كنديرو trois colonnes فيها le taux dégressif، le taux constant، le taux retenu. هما دارو لنا هاد الجوج هنا و le taux retenu دارو في الوسط، pas grave. Donc غنبداو بهادو. Le taux dégressif، le taux dégressif شنو كيساوي؟ كيساوي le taux dégressif كيساوي le taux fois ال coefficient. بما ان عندنا le taux، شحال le taux؟ 10%، وال coefficient 3، donc 10 fois 3 هي 30%. غنجيو le taux dégressif غنديرو 30%، هذا 30%. Le taux constant كيفاش قلنا كنحسبوه؟ Le taux constant هو كان transférer داك la durée de vie للشهورة، كنرجعوها en mois. عندنا la durée، عندنا le taux 10%، donc la durée de vie هي 10 ans، 10 سنين. كيفاش درنا عرفناها؟ قلنا le taux كيساوي 100 على n اللي هي la durée de vie. بما أن le taux هو 10، ماشي 10 تساوي la durée de vie inconnue، donc n كتساوي 100 على 10 هي 10، n تساوي 10، c'est très simple، 10 ans. 10 سنين غنحولوها les mois، كتساوي 10 سنين هي 10 في 12 هي 120 mois. وباش نحسبو le taux constant قلنا كنشوفو العام الاول. دابا عندنا العام الاول هي 2012. العام الاول شحال كان فيها؟ العام الاول ال matériel دخل في شهر واحد، يعني 12 شهر خدم في داك العام، يعني 12. Le taux الاول ديال العام الاول ديال 2012 نكتبوها هنا، le taux de 2012 هو 12 مقسومة على 120، ضروب في 100، هو 10، 10%. العام اللي موراها اللي هي 2013 نديرو 12، اللي هي هاد العام فيها 12 شهر، مقسومة. على 120 ناقص 12 ديال العام الاول. 120 ناقص 12 ديال العام اللي داز، شحال بقى لنا من شهر؟ نقصنا 12 ديال العام اللي داز، شحال بقى لنا من شهر؟ بقات 108. 120 ناقص 12 هي 108، مضروبة في 100 تساوي 11.11. العام اللي موراها 2014 هي 12، دائما 12 مقسومة على 108 ناقص 12 هي 96، مضروبة في 100 تساوي 12.50%. Donc قلنا ملي كنحسبو هاد جوج ديال les taux، كناخدو الكبير فيهم هو اللي كيكون taux retenu. Donc هنا غادي تكون 30% وهنا 30 هو le taux retenu. L'annuité شنو هي؟ هي ال valeur الأولى، valeur d'origine أو la VNA début de période، fois le taux، تساوي هادي و هادي. مقسومة على 100 تادير، حيت درنا 30 تما ماشي 30%، هي هادي. ال cumul d'amortissement، عندنا ال cumul d'amortissement هو قلنا ال cumul ديال العام اللي داز plus la dotation ديال هاد العام. ال cumul ديال العام اللي داز عندنا déjà كاين هنا، هو 96,000، هو ال cumul ديال العام اللي داز. Donc غنزيدو عليه la dotation ديال هاد العام، هادي تساوي 96,000 زائد dotation ديال هاد العام، voilà هو ال cumul ديال هاد العام 163,200. VNA fin période هو هذا، لا، هو ال valeur d'origine moins ال cumul d'amortissement، تساوي ال valeur d'origine قلنا هي 320,000، 320,000 ناقص هاد ال cumul d'amortissement تساوي 156,800. غادي ناخدوها نحطوها هنا، حيت ديما كناخدو ال fin période نرجعوها هي début période. Voilà، بنفس الطريقة غادي نحسبو l'annuité est égale هادي fois le taux مقسوم على 147,000. هانتا les annuités غاديين وكيصغارو، حيت قلنا في le taux في l'amortissement dégressif les annuités كيبداو كبار وكيمشيو كيصغارو. Donc هنايا l'amortissement cumulé هو cumul د العام اللي داز زائد dotation ديال العام. VNA fin période est égal 320,000 اللي هي ال valeur d'origine moins ال cumul ديال داك العام، et voilà 109,000. هو هذا tableau d'amortissement ديال la machine XML. Voilà، donc غادي ندوزو l'exercice اولا la question اللي من بعدها. شنو هي la question؟ Calculer les dotations aux amortissements pour l'exercice 2013. غنحسبو les dotations ديال les trois immobilisations اللي عندنا. صافي، غادي نسوبريميو دابا هاد les calculs باش يبقى لنا l'espace. Voilà، les dotations 2013 de l'exercice 2013. Voilà، غادي نحسبوهم. Construction، les frais de construction، نحسبو la dotation ديالها A égale، ديما نكتبو ال formule، fois T fois D est égal 48,000 fois le taux. شحال قلنا le taux ديالها؟ ديال كنا déjà حسبناه في ال question الاولى، هو 20%، fois 20% fois مقسومة 20% مقسومة على 100. Donc هداك le taux est égal ولا هاد l'annuité est égal 48,000. مضروبة في 20 مقسومة على 100 هي 9600، هي اللي عطاونا déjà هما، هادي عطاوها déjà calculée، حنا غير عاودنا باش نتأكدو حيت طلبوها لنا في ال question. عطاونا déjà calculée 9600. غندوزو نحسبو la dotation ديال la machine. شنو سميت داك la machine؟ بلاتي نرجعو les immobilisations، WF toujours A égale VO fois T fois D. غنمشيو نشوفو les données. عندنا la machine، la valeur d'origine ديالها 720000، 720000 fois le taux، شحال le taux؟ 10%، 10% fois 1. علاش؟ حيت راه لا ماشي 1، بلاتي، هنا كنا غادي نغلطو. Voilà، عندنا la cession، donc هادي تباعت في le mois 6. شحال خدمت في هاد العام؟ خدمت le mois 1، 2، 3، 4، 5، 6، خدمت 6 mois، donc تما D ما غتكونش 1، غتكون 6 sur 12، donc égal 720000 fois 10 sur 100 fois 6 sur 12 est égal 36000، la dotation ديال هاد la machine. شوفو la machine الثانية XML، A est égal، déjà حسبنا la dotation ديالها هنا هي 67200، هادي مغنعاودوش نحسبوها لأن راه كاينة، حسبناها في le plan d'amortissement. كاين l'année 2013، هي هادي l'année ديالها 67200. Voilà، نشوفو شنو كاين، واش داكشي اللي كاين. باش نفيريفيو غنشوفو la dotation هنايا، installation technique، matériel، outillage، عطاونا la dotation normalement ديالهم بجوج. خص ديال ال machine WF وال machine XML تكون كتساوي 103200. نمشيو نفيريفيو حنا، غنديرو هنا تساوي هادي زائد هادي 103200، donc راه حنا مغلطناش. الا ما خرجش هاد le chiffre هذا راه عندك شي غلط تم في les calculs، انا رجع vérifier وصافي. Donc هاد la question ها حنا ساليناها. هادو هما les dotations، عندنا ثلاثة ديال les immobilisations، حسبنا les dotations ديالهم، يعني شحال عندنا؟ 0.2، 2,5، ثلاثة ديال les questions عطاونا 2,5. Enregistrer les dotations aux amortissements de l'exercice 2013. غنمشيو نديرو لهم l'enregistrement ديال هاد les dotations. Voilà، نمشيو لل journal ديالنا. ال journal كيكون على هاد الشكل، ديما غنديرو هنا 31 12 2000، 31 12 N داك العام اللي راك فيها. هنايا عندنا 31 12 2013. قلنا l'écriture ديال l'enregistrement ديال les dotations، شنو كنديرو؟ كنديرو في ال débit les dotations، في ال crédit amortissement deux. قلنا غادي نبداو l'enregistrement، غنديرو les dotations هنا. شنو عندنا؟ 6619.1، dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations au nom. Valeur. شحال la dotation لقينا les immobilisations en non valeur، la dotation ديالهم هي كاينة هنايا، هي 9600. Donc 9600. La dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles هما les matériels outillage، شحال هنا لقينا؟ غنحسبوهم هما بجوج حيت مغاديش نديرو كل machine بوحدها، غادي نجمعوهم les deux، هما 103، 103 و200. في الكريدي غادي نديرو amortissement de frais préliminaires ب 9600 و amortissement de installation technique matériel et outillage، هذا 6193، amortissement de frais préliminaires 2811. Amortissement des installations techniques matériel outillage 2833، numéro de compte. La dotation ديالها، le montant هو ديال les dotations بجوج 103 و200. هنا libellé dotation de l'exercice 2013. Donc هذا هو l'enregistrement ديال les dotations. نشوفو la question اللي من بعدها. Question 5. Passer au journal les écritures de régularisation relatives à la sortie de la machine WF justifiée par les calculs. هذيك la machine اللي تباعت غنمشيو نديرو لها la sortie، نشوفو كيفاش، شنو les données اللي عندنا. قلنا في l'écriture ديال la sortie عندنا trois étapes. L'étape الاولى كنديرو ال pré-cession، l'enregistrement ديال la cession. L'étape الثانية l'enregistrement ديال la dotation. La dotation déjà حنا enregistrيناها هنا، donc ما غاديش نحتاجوها. L'étape الثالثة هي la sortie اولا le retrait ديال la machine من ال bilan ديال l'entreprise، من patrimoine l'entreprise. غادي نشوفو les données هنايا ديال la sortie، شنو قالوا لنا فيها. هي la machine cédée le mois 5 6 5 le mois 6 2013. ما عطاوناش شي information على cession، donc غادي نمشيو نديرو la cession normale، les écritures. ضروري كيخصنا le prix 6. نشوفو هنا donc هنا معطاوناش شي information على le prix de cession، ce qui fait غادي نعتبروهم هما اللي دارو l'enregistrement ديال prix de cession في le، حيت ال prix de cession كيكون l'opération de cession كيكون l'enregistrement ديالها في la date de cession ماشي fin d'exercice. حنا la question شنو طلبو منا؟ Passer au journal les écritures de régularisation relatives à la sortie de machine. La sortie ماشي la cession. Donc la cession نعتبروها هما déjà داروها. نمشيو في calcul ديالنا، قلنا l'écriture de la cession déjà دازت، l'écriture ديال. Deuxième étape ديال la dotation ها حنا درناها هنا. Montant ديال la dotation déjà داخل في l'écriture الأولى. Donc دابا غنديرو l'écriture ديال la sortie. L'écriture ديال la sortie شنو كنديرو فيها؟ كيكون خصنا نانوليو داك l'élément de l'actif اللي كيكون déjà enregistré في l'opération d'acquisition. غادي تكون داك la machine تسجلات في matériel outillage في ال débit. دابا خصنا نخرجوها، غادي تخرج normalement في الكريدي. في ال contrepartie ديالها شنو غادي نديرو؟ غنديرو l'amortissement اللي هو ال cumul d'amortissement في داك l'instant، و الا ما كانش totalement amorti غنزيدو la VNA، هي اللي كدير داك la régularisation. Donc نرجعو لل machine ديالنا. La machine ديالنا تشرات في 2009 و la durée de vie ديالها 10 ans. Donc في 2013 باقي مازال ماشي totalement amorti. غادي نحسبو ال cumul d'amortissement من هاد la date هادي حتى لهاد la date. Donc غنمشيو نحسبو ال cumul d'amortissement، cumul تساوي شنو قلنا؟ ال cumul كيساوي ال valeur d'origine fois le taux fois D. هاد D من la date d'entrée حتى la date اللي غنحسبو فيها l'amortissement. Donc la valeur d'origine ديال داك la machine شحال هي؟ هي 720,000 fois T 10% fois داك la durée. شحال عندنا 2019؟ شحال فوقاش دخلت؟ دخلت في le mois 10، يعني خدمات 10، 11، 12، 3 mois، 3 sur 12 plus 2010 كاملة و 2011 كاملة و 2012 كاملة، plus 3، 3 ans، plus 3، plus في 2013 فوقاش تباعت؟ تباعت في ال mois 6، donc 6 mois، 6 sur 12 تساوي 720,000 fois 10 sur 100 fois 3 على 12 زائد 6 على 12 هي 9 على 12. 9 على 12 زائد 3 داك 3 سنين تساوي 270,000. هاد 270,000 déjà هما عاطينها لنا في ال tableau des amortissements، tableau des amortissements ديال les immobilisations sorties، 270,000 هذا هو l'amortissement ديالها. حنا حسبنا لأن طلبوا لنا في la question justifier par des calculs. Donc ال cumul d'amortissement ديالها غنديرو هنايا amortissement de installation technique، matériel et outillage amortissement des immobilisations des installations techniques، matériel، outillage. Numéro de compte ديالها هو 2833، ال montant 270,000، حيت ماشي totalement amorti donc غنزيدو لها VNA des immobilisations corporelles cédées اللي هي le compte ديالها 6513. VNA هي la valeur d'origine moins VNA تساوي la valeur d'origine moins ال cumul، كتساوي ال valeur d'origine ديال، باش نتأكدو، ال valeur d'origine ديال la machine cédée هي 720,000، 720,000. ناقص هادي كتساوي 450,000. وفي الكريدي غادي نديرو le compte ديال installations techniques، matériel et outillage، بال montant ديال total اللي هي شحال هي؟ ال valeur d'origine ديالها هي 720,000، 720,000. خص يكون هذا l'équilibre، هذا زائد هذا كيساوي 720,000. نرجع نفيريفيو باش منغلطوش، زائد هذا 720,000، donc هي هاديك. في libellé غادي نديرو sortie de la machine WFCD. Voilà، هادي هي l'écriture de régularisation de la cession. في la date، باش ما نساوش la date، غنديرو ديما غنديرو la date هي 31/12/2013. D'accord، donc غنشوفو la question اللي من بعدها. La question الأولى A، la sortie justifiée par des calculs، درنا justification، retrait des frais de constitution، كنت كنغلط قبيلة كنقول construction، كاين هي constitution. Donc نفس الشيء، les frais de constitution كانوا déjà عندنا في ال débit، غيرجعو عندنا في ال crédit. Donc باش غادي نانيليوهم، غادي نطلعو l'amortissement لل débit وغادي نهبطو frais préliminaires لل crédit. Amortissement des frais préliminaires اللي هو le compte ديالها 2811، وفي ال débit frais préliminaires اللي le compte ديال les frais préliminaires هو 21، frais préliminaires 211، les frais préliminaires، voilà، ب la valeur d'origine ديالهم. Bien sûr، la valeur d'origine كانت هي 48,000. فيريفيو باش منديروش شي erreur، 48,000، 48,000 crédit aussi 48,000. و libellé sortie des frais préliminaires. ونسدو ال journal ديالنا. Voilà، هادي هي l'écriture. نشوفو واش باقي لنا شي question à propos de l'amortissement اولا سالينا. Compléter les créances، donc هادو les créances، l'amortissement، 5 questions، شحال فيها؟ 1.25 زائد 1.75 هي جوج، تلاتة، ربعة، 4.5. Très simple باش تاخد هاد 4.5. نتمناو يكون الشرح واضح.